Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre añárár bídiyor mazé estekbal gorá zar. Añára e bídiyor mazé saiyúm de tinnán jinícoré. Ek lombóror mazé zibá néki Indiyar raza Norendra Modi asé, híba Israilor mazé kiyólla visit goijjé. Dui lombóror mazé Israilor raza Netanyahu kiyólla United States Amerikar mazé visit goijjé. Yar baade tin lombóror mazé saiyúm de añára OIC kiyólla 26 tarík emergency meeting kiyólla raikké. Añára e tinnán jinícor uore aziyar bídiyo baré saiyúm. Giyé de háilla buidbare 25 tarík February 2026or mazé Norendra Modi Israilor mazé visit goijjé de thaimot airportor mazé Netanyahu ar Netanyahur bouye Indiyar raza Norendra Modire welcome goijjé. No greater freedom. Oh. This is good. No, Tara, how are you? You see what she wore? You see, look at her color. Sual óilde, honó schedule sára kiyólla Norendra Modi Israilor mazé visit goijjé de yián. E Norendra Modi Israilor mazé foóñsi baade hítara hotá hoó de zagat zaiyóre, hítara hokkán hotáre publicly hoiyé. Ítara publicly share goijjé de strong India-Israel friendship, cooperation in defense and security, technology and innovation partnership, agriculture and water management collaboration. Hítara publicly e jinícin share gorí baade kessú kessú midiyar mazé endilla lekédde, ítarattú secret plan ókkol asé. Kiyólla bóli hoódde degile, ítara Pakistanoré pouma lagar, tarfore zaiyóre Iranor ziyán mamala soler, e Iranoré yó bañdí rakíbolla bóliyóre ítara hé dóronor plan ókkol gorér en hoiyóre hoór. One edde aññí zani de Norendra Modi edde, tarfore Netanyahu loiyóre human right, leadership, héndilla bibínno dóronor nam diyóre hás gorí musolmanor uore zulúm goré de yián. Tóile e secret plan ibár mazé acá gorír aiyédde thaimor mazé yó musolmanoré aró duk dibou bóli héndilla acá gorá za. Giyói de Februarir 12 tarík 2026or mazé Netanyahu Amerikar mazé visit goijjíl. Netanyahu was just recently appraised about a week ago, during the visit of Donald Trump's envoys here, Steve Witkoff and Jared Kushner. Híbat visit gorí baade onorá zanon de Iranor nuclear program zibá asé, ibár uore aró pouma lagaibólla hoiyé. Tarfore éçe plastic missile ókkol ziín néki Iranor mazé banai, iínoré nobanaibólla bóliyóre maná gorí dibólla directly Amerikar president Donald Trump ore hoiyé. Tóile Donald Trump ó Iranor fice fice laiggé jiníc iínoré bondo goríbolla bóliyóre. Iran hoódde yián musolman country bútor ebbe bicí dhoóñr ekkán powerful country. Hétolla bóli fottí uggúa koumottú Iranor uore házorot. Fottí uggúa koume, fottí uggúa president ókkole Iranoré nozor di raké. Kiyólla bóli hoódde óile Irane ek ham ókkol goré de iín fura duniyairé taajjub gorí. Kintu Iran aijjó nuclear program and plastic missile nobanaibóu hoiyóre aijjó agreement nógoré Amerikar lói. Norendra Modi kiyólla atikka Israilor mazé visit goijjé de yíanolla bóli fura duniyair maincé ekkán waja bóli mone gorér. Kiyólla bóli hoódde gile OIC aziya zibá 26 tarík meeting raikké, ibá musolman country beggúnoré dhakiyóre gorér. Yíanolla bóli Norendra Modi Israilor hañsé zaiyóre honó secret plan gorér hoiyóre hítara mocuwara gorédde. Onoráre becá-becí cúkuriya añárár hóbor gínoré furussá fúinno de yíanolla bóliyóre.